matura makasiera na Sinoni thini wa division ya Muchungui matiraikarika kurumirira tharikira cia batoni ya njangiri ciethaite na micinga iria ikoretwo igitharikira aikari mwena ucio. Muingi uraikara na hahu na guoya munene amu tharikira ici irahanika muthenya barigici thengi ya mbutu ya maabitha a borithi gutumwo mwena ucio kuiga thayu. Tharikira-ini ya umuthi mundu umwe ni oragitwo na angeri magatigwo na nguraro cia rithathi thutha wa batoni ya njangiri kumahithukira na kumatharikira hakuhi na tauni ya Kasiera. Bandits waliweza kukuja kwa wakati wa attack pale center na waliweza kuwapiga watu watatu wakapoteza maisha, wengine wakajeruhiwa ambao mpaka wasahi vile tunapoongea hata wale wengine hawajapatikana mpaka wasahi. Kwa kahinda ga thikũ igĩrĩ andũ atano nĩ moragĩtwo na angĩ atatũ magatigwo makĩhonia nguraro cia rithathi thutha wa njangiri ici kwĩhĩrĩria tharikira ciao na kwagagia mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Tu si yuko na wazazi wangu na mandugu zangu, hata siwajui mahali wako sahi, na vile ninaposimama hivi sijui hata ni maisha itakuwa wapi, nitakuwa kutoka kesho nitakuwa maisha itakuwa aje. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya bandits. Bandits wamekuja kwa nguvu sana na tumepata kushindwa kabisa. Arume eri mararigitirwo thibitari-ini munene wa Nyahururu kuria matarĩirie uria mahithukirwo ni njangiri icio ciethaite na micinga na kwanjia kumaratha. Tulikuwa kwa nyumbani malishoni tu kidogo hapo. Sasa walikuja kubomoa matoka asubuhi. Sisi kukimbilia tuwakutana na watu. Kigiriko kiria aikari a gicigo giki mari nakio ni ati arutwo aria maratanywo kwanjiriria igeranio cia bururi kiumia twerekeire maya kwagagio ni matharikira macio kuona maratungio ngero ici nginyagia kuria mathiete gwetha wigiti itura-ini ria Sinoni. Sinoni Primary School imekuwa tu shule yenye ilikuwa bado iko huko na ilikuwa examination center yenye wanafunzi walikuwa supposed wafanye mitihani. So hatujui sahi the fate of those learners who are supposed to do the exam. Murugamiriri wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Baringo Thomas Chepchieng arateta akiuga ati ngero ici no kwĩhĩrĩria cirehĩrĩria. Actually, this is actually a security issue and concern. We are pleading with the government and we are asking for the internal security officer, the security in charge, that is Fred Matiang'i, to assist us. Afitha ucio uria urona ki arahonokire ciarira gutharikirwo atarire kigiriko kiria aikari mari nakio ni kwagagio ni njangiri icio riu akienda thirikari thabanie birigiceni ya kuhitana nacio. Hatuwezi elewa sahi kwa sababu inaonekana kuna mtu anashughulika na mambo kutoka kwa upande wa serikali, kwa sababu hao bandits walianzia jana mchana wakafamia wale walikuwa wanatoka Marigat na wakaendelea tu na hiyo bombardment mpaka sahi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Peter Mwangi.